bakalım. İkinci viteste nasıl gidiyor bir bakalım. Bir önce birinci viteste şimdi iki. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk başta birinci viteste yaptım. Sonra ikinci vitese aldım. İkinci viteste daha derin yapıyor. Ama daha çok yoruyor. Arkasında koşturmanız lazım. Bu şekilde gayet güzel oldu. Makine Bolat 7 HP dizel, kesinlikle tavsiye ederiz. Gözünüz kapalı alabilirsiniz. Çapa makinelerin Mercedes'i bence. Buraya bununla işliyoruz biz komple.